Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar rong asar aphan kether kehapponsi Sainik School aphan longle kithi pusi lamthe keklang. APHLC Lumbajong CC amaiphu Rajen Timung APHLC along dote ke APHLC ingtangte pusi APHLC abarim Stephen Phangcho pen arbokpon. Karbi hejan mephi kachekai ke chidiya un bonta keche aso atum aphan hangponsi mephi nangkekai ke diya un-e pusi Litson Rongphar pen pachinipon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong along Sainik School kebiji aphan kedamtang arni ta Langlokso havar Inghan Phule alongsi dim klongpekponlo. Bonta Inghan Phule adong arat atum thurpaksi kham khedunlo. Lapen sai jokje Inghan adong along Sainik School kimrangpon longledetlo. Laso Sainik School kekim kerangji aphan Borjan MAC constituency keparlo Langvoku Kolom Teron arongsi laso Sainik School kekim kerangji aphan saidengponthulo. Laso along Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar abang rong asar Kolom Teron aphan kangchek lapen kether pensi laso longle kithi bor-iji aphan sai klemponthurong. Sainik School aphan chiri 400 alongle pipe pulote Langvoku Kolom Teron arong aphan thangnat kachingthur pipon pedetji pusi Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar kether pusi rong asar Kolom Teron pen ningjepon. Dak neli havar tene siko nangkebi abangke neli abangke son ke nangne tikroidunde. Aphan nangkekher ke ha abangke Sunaram Singnar alanglisi neliphan nangkekherlo. Nangkekher abangke jongsi aso alongle nangpipe telo tangte rong aphan abangke ajat ademplo pen nangpipe pusi neliphan nangkekher nangkehaplo. Lasi nangkher pen nangkher jong ke non abangke nangkekher abangke holo rem dak, lason Langvoku a-plate along. Lake halatum meeting pu. Meeting ahutsi neliphan ta nangphalo, nangke neli abangke dunte halaso ta aphi abangke neliphan gari pen chin nangkangthum. Lasi nangkekher ke nangkeha abangke lahenlo. Pen ko rong abangke ajat jongsi nangpipe telo tangte kera kin plot ta nangpipelo pusi neliphan nangkekher nanghaplo. Laso apiro thak ke jongsi nangdip dor-i dipdet lo tangte rat pen ate tom thurpak nangpo pusi neli hem pen ningjelo. Rong karim. Lasi anke lahai jon dele tun ne ponpi-et lup lo tangte ke nelitum abangke ngalo rit ason ke choklem ate thai dui. Ke non ke nangkethan nangkiyar ta do-olo. Lasi neli ke la-an ta ningje thekthik telo apot, lasi nelitum aphan ta. Lapen Revenue Circle asai hem along ARO Mondol atum aphan laso alongle ke Komol Teron arat atum aphan akejoi pen longle apatta pipon lapo pusi aluthui pen chepon huplo. Bonta longle pidet pen non aphi rat atum aphan longle patta kipiji aphan kali Sainik School aphan pinang. Lasi Sainik School aphan ke longle pek thekthe, athe hako phisar phusar akai ahut pensi laso inglong alongle menpo tharmi thaihui kachotiki pen ko-an aningkan penta rong isi atum anta ane-om kecholong-ilo. Lasi Sainik School aphan ke laso inglong alongle ke pek thekthelo pusi rong arat atum penta ningjepon rinti. Manghu a-system si non ke dolo, lasi nelitum aphan nangkangchongthui nangkebai, nangkekher anghom pen. Lasi halason nangkor atum, ARO atum nangtulo, lasi akangpi tuna. Tulong ke nelitum abangke ahok lo pon tum nangke nangkangpi tun tunlo. Anke lason abikha ta, lason aphai ta ave, nangthanthe. Ahisap ta nangthanthe. Lasi aso apa tu thap telo tangte ateng ke hako yang ke lason ne puta abang ta nangklempipo. Tun alanglitum abang, nelitum aphan rong asor pen nangkachongthui ke lason ke hinu. Lapu telo tangte ke nangklempi pamne non, tutup tete nangklempi non nangrap noi. No, holanglitum tang ke anong jume pu. Non ke lason ta kali, jen non abang ke standard school sako nangkipi thu. Lasi nelitum aphan ke rong asui, rong chot aphan rat atum aphan nangklem manghu ke nelitum kroikre. Lasi ako ya, ne kroi ta kroikre lo pen ko nelitum ta neliphan ke hisap an-e, rong tar aphan ke hisap an-e. Ai hisap ta an-e nangthan ta nangthan the ngon ta lason kipan lok lo pusi pu, ya ta nelitum ingthek dunde. Lasi Sok yo kachoklem adim. So Sainik School kim pubom, netum ho mentu pene, puru pen adu, phisar phusar pen. Lasi netum kane kesung boi kepho. Ta laso along le yoni si netum kesung boi kepho nanglo, lasi laso along le yoni si netum hem ri David tame, lahai hidi longle lahai chek hin lapen ke lahai inglong ri lahai choklem adim theklok asim bon kosi netum chiri ni si dak chevang lasi. Netum ke Sainik School aphan kimi lok abang ke laso along le vangpi thelo lapen thelo non netum chisong dutpo. Lapen thurpakpo. Komol Teron arong along Sainik School kebiji pu arjulongsi lakh pharo isi ra nerkep Bokajan LAC APHLC akongchunbang Bongpo Kathar, Bokajan CC meiphu Riso Teron, Bokajan LAC Organizing Secretary Joysing Langni atum Kolom Teron arong an kahumri dam. Labangso Sainik School aphan Karbi atum alongle kithibor-i along komantu ne penta APHLC atum pen ke chedon un thekthe. Lapen labangso Sainik School ke kedukdet arat atum aphan thangnat ale ave. Laso inglong alongle pensi ko-an aningkan pen lone hadak ahavar atum sai chotiki bom pen choboche bomlo. Non laso alongle Sainik School atum aphan pidet pulote Komol Teron arong arat atum konat penlo ani-om kechoji aphan ta kedo selam. Lapen longle ahemphu atum aphan parjuje pin pen longle kithiji pu aron ta ave. Lasi Sainik School ke rong arlo bi nangne, biji pulote adui ahoi along bidamnon. KAAC along non kachari bom atum ason pen ason alam pen Karbi Anglong alongle kachojordun lok pulote Karbi Anglong alongle ke ave thudetpo pusi Bokajan LAC APHLC atum Borjan pen ningje pon. Constituency arlo, 21 Borjan constituency arlo, lapuson Bonglong Terang area mate akrisam arlo Sarpo Teron arong along without information lapen rong asar aphan pachinine pin pen, rong asar atum aphan thang alam ave pin pen arlo arlo joi joi labangso keklem pon council kachari atum labangso longle kachojor labangso Sainik School kebiji pu labangso alamthe pensi rong asor aphan longle kithi Sarpo Teron area mate akrisam arlo alongle lo. La nelitum la panung prong mate labangso anung age laso alongle lo. Lapen alongle ke alanglitum 400 bigha pusi pu. Seta rong asor alongle aphan lapuson longle kithi lason abangke nelitum APHLC mate J I Kathar a party, APHLC a party pen ke Karbi Anglong along ke nelitum ke laso ke chedondunde. Athe nelitum keduk kelak arat atum aphan longle kithi mate longle arlo arlo joi joi pen longle kechojor kanghu lapuson aron abangke chokche. Si nelitum lake khamkhelo. Lapen dak India Constitution mate Agreement Act contract along lasonsi ketok ho. According to the section 2H of the Indian Constitution Act 1872 aron pen langdamlo pulote longle ahemphu lapen rong asor pen lamdon lapen chedon sar pensi ajat akam ta klempon nangji, laso asai hem akam, laso akam ke. Athe lake Karbi Anglong a scenery lapen Karbi Anglong alongle lake. Lapen Sainik School labangso kebi pen ke ladak ramlok ajo mate ramphi ajo, habit haram ajo kebi ke ladak ke itum aron ali ave, lake itum Karbi Anglong aphan lake loss, lake itum chokche. Athema Sainik School pulote military officer asomar atumsi dak ke chetoi thekchotji, lapen thekser thekser asomar atumsi chetoi thekchotji. Karbi atum arat aso keduk kelak arat aso atum ke chetoidun-e lapen adorsho dak school binak lake. Lasi laso abang ke ilitum dak kebi ke loss lo, lapen klem seta la council asor sitame lake neli APHLC ahin pen nelitum choningri padikrimlo, Lasi lapuson klemkledetsi akeme. Lapen labangso dak Karbi Anglong ke school ke dopiklo. Government school anta lata English medium school saidelo. Lapensi sakori bakori, lapen kethe keding CEM EM ta keman-i a-school saidelo la Karbi Anglong along ke, dak ke English medium script si sulilo. Lasi dak Sainik School along ta English medium sulipo. Sitame ilitum along la government along English medium ta ilitum do-olo. Laso alar mute ilitum Karbi Anglong ke ador keso a-college ave, engineering college ave. Lapuson abang ke ilitum kebi sita lake henune. Sita non ason ke lake chokchelo lake. La non kebi abang ke lake chokche, rong asor alongle kithi parhum, lapen joi joi pen lason keklem, lapuson ke Karbi Anglong alongle ke pen ahoklo, lake rat atum aphan ta lake kacheneklo. Jongsi biji pulo tangte town ason ke bime alongle jongsi hadak do puson te chok. Seta non dak la rong along Chotuki Chonghoi, laso atum ke longle phelang panhok pipedet asonte mepar pusi nelitum APHLC ahin pen neli choningri iklo. Lapen nelitum dak Borjan constituency along non klembangphu EM mate Surjya Rongphar, alangli local EM pusi alangli chipulo. Setame alangliphan ta choningri parpiklo. Lasi laso alongle rong asor aphan pithi longledetji without consent lapen without agreement avepin pen, chedondepin pen laso keklem kepanghu abangke nangli langdun-i pemepo lapen langdun charipo lapen lasonte mepari pusi nelitum choningri-ilo nangliphan. La-an pen. APHLC abarim Stephen Phangcho pen Arkoi niphai 18 arni pherangke amei kangni. Laso pherangke amei along Stephen Phangcho pen kaningjepon ke APHLC rat chari aphan kapangdangponji aphan pusi tomon arve arum lut choksi cherap chetudunlo. Lapen mei meeting ahut dorde phophe ko-an ta methang jongjung pen tangka cherapdunbomlo. Bonta APHLC Lumbajong CC ameiphu Rajen Timung abang party akam ta klem nangji lapen methang apiso aso ta chelang nangji. Lasi kaprek kaprek asai ta choklempon nangji pu pen Stephen Phangcho along pen tangka lakh 6 an chorampondetlo. Laso tangka lakh 6 kachoram dam ahut tame alon ta chetokponlo. Bonta non aphi tangka kachehang dam ahut party pen nangkesorji aphansi bor-i thuronglo. Laso aputhak APHLC ameiphu IAS retire J.I. Kathar along an tame lam palidamlo. Bonta thangnat ardi nangpipedetlo. Lasi APHLC along Rajen Timung atum ason amonit dobomlang pulote laso party along kacherapdun ta thang ale avedetji pusi mathasi APHLC along pen che-odun nangkoklo. Lapen APHLC along Rajen Timung atum ason dobomlang pulote APHLC rat chari kevangjilang arni ko-an ma kangtang nangji la-an ingtangtedetji pusi abarim APHLC klembangphu Stephen Phangcho pen laso pherangke amei along pen ningjepon. Party kaiketa pulo je khei longri longpat pen kedet lahai alamsi pulo, kesung kelak alam chechaklo. Lasi khei longri longpat alamsi chethan pulote APHLC amahang tha thekthe kosi neli khei longri longpat kachinghon ke neli vi alongsi do. 2022 aningkan alangli Rajen Timung Central along Treasurer alangli neliphan koson kopu pene nangbai rop roplo, anke neli ta ludundetlo. Lasi alang abang pulo party along keklem same pok dokok apot, piso eso dokok apot, varsai klem nangji pu alamlo. Amatsi neli aso asa business ta klembom, lake nempo hanso pen danglok ason ason lang lahai ta monit atum nangchini. Lasi laso angbong abang neli ta ram rong pen sitame apoisa abangke 6 lakhs pidetlo jo. Lasi laso 6 lakhs pidet pen aphi abangke neli prank kachehang ajoine si alangli abangke neliphan la-an arni ta side nangkukuri aphansi alang abang lason akam klemdetlo. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklangtung, nelitum 6 lakhs agreement alo ke jo. Alang abangke prank chitujok plot di akamsi klemlo. Lasi laso agreement alo ponsi President sir along ta damlo. Lasi alangli methang matha pulo, neli ke ludunde, neliphan ta nangpulo, toplun pen 10,000 nangli income po, neli along invest duntha sir pu alamsi ningjelo. Sitame J.I. sir abang ya thekser reser apot, o neli along ya tangka ave apot invest dun muve pu alangli nangchethaklo. Central team pen ke alangphan kachini, arong asor atum ta chini, pen ke tebok terai atum ta chini, alang lenden pen ke klem kedam a-ot penang an chokche. Ene monit mesen tahai kachingki chethan kangne kecho abang e tahai tame main abang relationship abang alang penang an chephalangno kedolo. Central team atum ta chinilo laso aphuthak abang ke. Alang jongsi ning chirui re chekarla le pulote, ya, aphrang kedamji aphan abang e sungkrunglo laso ateng pulote. Chini nangpo neli methang jongjong aphan le kaningje kali, lasi kedamtang keklem ason akam an sitame neli apor keme ahut, apor kedo ahut neli paklang thai. Arnisi pulo arpu ave, laso apot ta neli paklangji, arpu do ave. Pen ke arnisi Howraghat a women wing atum ta neliphan nangchini pu kertang apot tang dei. Ahok hok chini lor ke kertang apot alangli abang ne sopo keso, keso ke ne ke lahai alam ave sitame ke keso kesung alongsi neli ke party kapangtangsi cherapbom sitame nanglitum komatne nangkepinkhat pen ningjenoi pu abang ke chokche, jongsi chetokji te vangoi. Youth wing atum ta, women wing atum ta, central atum ta vangoi, chetok nang ha kecheng pen kejut, keklem kedam along neli kopisi kechokche. Vangoi, chetok nang. Non neli main kipuji abang ke neli pini party pen ke che-olo, lapen ke laso party ke ne anuttin aphan ke kahingno pudamde, inut banghini kechokche ajoine si party abang ke terdetlo. Tame laso keter aphan kechamji aphan ke jokta bor-i lahelo neli rat atum aphan. Arkoi niphai 18 arni PGR VGR atum kachesong rapet atum pen porphai 4 apor DPCKA asai hem along pherangke amei kangni. PGR VGR aputhak kedamtang Arkoi niphai 2 arni ahir ingtangrak pen chesong ponlo. Lapen laso kachesong atum aphan KAAC atum pen kapatirpi pon, rat atum pen kachingki kachingvai amei along MLA Dorsing Ronghang abang junodak alam arbok ponlo. La-anchot kali, BJP klembangphu bangphi atum pen Litson Rongphar amephi kai pon thulo. Lapen BJP spokesperson atum pen PGR VGR kachesong atum aphan karbok pon alam aputhak Angtong Ingti pen lamvoi pi pon thu. Atum aphan tharle nangji mate eviction klem nangji pu labangso kachesong. Pini an abang ke chiklo 18 plenglimlo. Ningkan isi kepeng thupo. Voiphit sita pini arni an ta haladak ihum nat ahem ta kiru theklonglelang, longle amek kedo ta theklonglelang. Ot masi ot epinlang. Lasi laso aphuthak akachesong pining aningkan pen sitame Arkoi, ningkan kimi aning arong aje chelangle pin pen Arkoi 2 arni kachesong pangchenglo. Halaso kachesong aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen democratic aron ateng pen kachingki kachethan mate dialogue kevanji kalisi alanglitum abang ke kangton kangthi pensi nangchengrong. Kangton kangthi lata konatne party meeting, BJP meeting ma puta kali, lake sorkar pen kedeng amei along. Jasemet CEM interaction program pusi pulo, CEM interaction program ke lake Karbi Anglong Autonomous Council akhi adak pensi kipi pusi kipulo. Voiphit sita halabangso rat akhi pen kibivek amei along amatsi arat aphan amatsi ingtonthupik. Rat akhi pen kibi amei along amatsi rat aphan ingtonthupik. Kapangcham pen ani urchiri. Lapuson kangton kangthi aphuthak song atum ning samse si kachesong dengthulo, lasi amephi kekai angdeng anlelo. Amephi kaidet pen abang ke puthot Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labangso alam ke kachepekengji kalisi alanglitum abang ke ansose katengkheng abang si klemthuronglo, long sirkep abang ke alanglitum. Lata inutvet abangphu aphan, Desong Pharke hai aphan, alanglitum mephi kaisi klemthurong. Song alongle klem ta kali, konatne a party alongle kedo ta kali, sorkar alongle anghoi kedo ta kali, inut jongjong, rat jongjong aphansi alanglitum abang ke puthot mephi kai abang ke sorkar. Lata long sirkep anparta me Langpher along abang ke alanglitum haladak konamana aso atum pen chelangthu kingsi methang a Karbi aphan ta amephi kekai ta ata therakledetlo. Lasi la angdeng tin langdamlo pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council pen ke laso PGR VGR aphuthak pini ingsamjin pen kapachunji aphan abang akamatha chechar chepin. Si alanglitum abang pherangke amei abang phathulo. Pherangke amei along ketha ahut abangke pansi pen nelitum thanlo, alanglitum ladak ta kangton junodak lapen kether junodak puta nelitum pudam melo. Athema BJP spokesperson lo, Selabar Bey akehai, alangli a-background ke lake Communist Party lo, laso apotsi ha Communist adet China along pen example mate ladak alamthe si nanghirong bon. Lasi alangli kapinpur dam abangke ha Tiananmen Square along kachesong alamthe, halaso alamthe pinpur dam. Non chihek pachethan pulo tangte halake democracy aron do nangji, freedom of speech matangte lam kaningjeji aphan isi akejok van do nangji lapen anparta me freedom of press, pherangke atum aning kehang pen jok van pen birta toklong nangji, anpar sitame chari chalon an tame democracy ateng pen chari chalon nangji pu halabangso kachesong along amatsi China asorkar atum la kachesong atum aphan teng pen, hili pen amatsi dak pithilam. Halaso alam pensi non abangke dak Karbi Anglong arlo ta PGR, VGR aphuthak kachesong arat aphan kether-i. Mo nanglitum aphan ta sonman det tahai pu la pensi dak kether-i. Bangso along khei longri apharman chesong pilo. Bonta BJP along klembangphu bangphi atum pen mephi ta nangkai ponlo. Karbi hejan mephi kachekai ke chidia un. Bonta Langpher along Karbi BJP atum keche aso atum aphan hangponsi mephi nangkekai ke dia un-e pusi Litson Rongphar pen sodak pen laso pherangke amei along pen pachini pon. Kami Karbi aman apeng along abangke kachipupedet aphansi laso achatai pen Karbi Anglong arat do-an aphan pachinilo. Lapen adunthu abang itum langsinang ansi amo heta alangli pulo Bokulia along. Non langnang pulo tangte hala neliphan mephi nangkekai atum, jasemet pen mephi nangkekai abang nelitum ahok pen ingnek thuronglo. Nelitum aphan mephi nangkekai abangke kopi apotsi mephi nangkekai ma halabangso isi kangnek lapu ingnek thumime asonsi man thurong lapen isi abang ning ke, ning keso ning kekang tame Karbi angbong me kachekai abang itum abang jasemet pen Karbi angbong chepakeng me, chipu me. Tame non abangke halaso Karbi atum methang a-Karbi atumsi non abangke parok atum aphan eviction keklemji pu hala Karbi atum abangsi la ase kachesong kacheklang atum alangtumsi Bihari atum aphan kaprek prek akhei atum aphan abangke netumsi nangkeraidun atumlo pu hala kacheklangdun ateng. Netumsi nangkarchakdun atumlo yo, netumsi nangklempi atumlo yo, ba netum abe nangdodun noi pu halaso kakarchakdun ateng. Lasi halaso along abangke non itum lang katherak meme nai abangke pini Karbi ma banglo. Karbi tong kehai nangji ma bangsi pahaiji. Karbi atum kachingrum kachingri pen chenglok Karbi longle phelang kacherai nangji apor ahutsi pini ke bang aphansi kachesong. Ta ilitum a-Karbi inut banghini atum abangke pini Bokulia along kedo keche kebe atum aphansi panghangsi alanglitumsi neliphan sandal pen nangkesap nangkitur nangkesak pu halake chechak un-e laso abangke. Karbi Anglong along longsirkep do ladak neliphan mephi nangkekai puthai ave. Karbi hijan among chepakengpo mo itum lake chok dedi. Sami komane keche kebe aso aphansi Karbi atum kapangrum pensi itum Karbi hijan kachepinrem puke halake chechak un-e. Halaso abang chechak monot phit badu anuttin a-Karbi aphan itum lake pulo, pini party keklem abanglo, hamphang klem atum noi, laso abangke chechak un-e, Karbi hijan chipui chipu nang, ta dak Karbi ma bang ma pu kachesong apor abangke laso alam ke monot phit nangklangkledet nai. Lason lapen adun. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.